It's okay. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Na why you leave am for? Na why my girl dey with you for 4 days? Eh? You don come again. For my front, my girl dey. You don come again. Behave yourself. For my front, my girl dey. Wetin dey worry you? Una dey see me finish for here o. You dey see me finish o. Arab, you dey see me finish o. If woman slap you, smile. I no, guy. If woman slap you, smile. You suppose collect the slap. No dey tell me this thing. Na you dey even make me vex. Wetin you dey talk? If woman slap me, make I calm down. Calm down. Wait, wait, wait. Guy, see this guy don come again o. Abeg, you don do. Carry sika come. Una don try. Una don try. Carry sika come for me. Wetin be your problem, Sambo? Carry sika come for, no, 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 no. Guy, this guy dey spoil this gate. The way he dey push this gate, he go spoil this gate o. Carry sika come. Why you no tell me say you dey come find me? Man dey inside dey find you. Ogun go kill you. You no dey see call. Sambo, wait, no dey knock that gate again. People dey down now. Why you dey knock? You no dey see call, so I dey call you. You no dey see your call. Guy, calm down, calm down. I no wan spoil something here. I no Guy, where my go put am? Come here. Wetin be una problem? Every una guy, abeg, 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 abeg. You don wound am again two times. So you wan tell am for face now, you don wound am again. Zika. Sambo, wait, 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 wait. Why you no tell me say you dey come? Eh? Wait, wait, wait. Zika, I dey talk to you. Sambo, wait. Okay, wait, wait, wait. Una don turn my girl to house girl, abi? Calm down. Calm down. Calm down. Sambo, Sambo, calm down. See am. 4 days. Don't worry, you don wound am again. Continue. Two times. Continue. Sambo, calm down. Wetin this girl dey do? Wetin she dey do? Guy, show this gate. Why anybody don wound this? Don spoil this gate. Sambo, calm down. Make I tell you something. Relax. Relax. Boss, relax. Abeg, you don Zika, can't you see your boyfriend is here? No, I no need anything. Una don try. Shey 4 days, she don dey your house for 4 days. You don. I'm going to tell na me purposely keep am for my house. Wetin you dey talk? You no fit tell am say make you dey go im boyfriend. If na you, your girlfriend fit stay for person house. I dey respect you. I dey respect you. Make you no see other side of me. Wetin be your problem? This thing don get too much. Sambo, it's okay. Smith, Zika, please go upstairs and carry your bag and follow him. I'm not going anywhere. Oh! Go upstairs and carry your bag and follow him. I no dey follow am. Come and go. Come and follow your boyfriend. Come and follow your boyfriend and go. Come and follow your boyfriend. Leave me alone. I'm not going anywhere. Wait, I know, I know you. That one na normal. You like man. You don see big house. You go come down. I know. Wait, no dey tell me that kind thing. No dey tell me that thing. I know now. Please, see, Zika, let me tell you something, please. Please, please. I don't know what's following him, but please, please. You don see fine house na, I no get house. It's okay, it's okay, it's okay. Don't. Why dey tell me it's okay? Alone that I go with. I no wan dey hear him voice. I no wan dey hear him voice. 4 days I dey call am for phone. Guy, you be follow man like me. I dey call my girl, I dey call am, he no dey do anything. Go and change. Smith, allow, please. You should leave me. Go now. I no understand. Go. Go and bring, go and change. With conscience. Na why I no even trust all these content creators dem. You carry boss, abeg. Calm down. See, make I tell you something. Calm down. Relax. Just give me my girl. Na wetin I want. Sambo. Sambo. Relax. Relax. This whole girlfriend thing, I no expect am from you. Normally, you come beg me. I no even know say you dey carry woman come. Now you bring woman come. Something happen. I kept her here because of your anger issues. I no understand. Bro, you know, see wetin that girl do here? Relax. Na woman. Na wetin go make you keep am for since 4 days? Listen to me. If woman slap you, collect am. Na woman. Make I collect. You no suppose react if woman slap you. You no suppose react. Na man you be. No be every time you go dey do giri giri giri. Na man you be. Make I tell you the truth. This girl miss you. Yes. You dey tell me girl wey me I no dey for 8 years. Oh God. Yeah, she tell me everything. She tell me everything wey happen. This girl miss you. See, this girl, calm down now. Calm down, no shout. Calm down, carry am go house. Please, no shout. Where she dey? This girl miss you. She tell me say you, if you dey use woman, if you dey follow women, women shoot. Follow women, women shoot. So you don carry her back and thank you. So you should dey jealous. Just calm down, dey do those things. Follow her softly. If woman slap you, smile. I no, guy. If woman slap you, smile. You suppose collect the slap. No dey tell me this thing. Na you dey even make me vex. Wetin you dey talk? If woman slap me, make I calm down. Calm down. No dey follow woman. You no see wetin happen that day? I want something. You now, you dey heartless. You no ask am the wound wey you wound am last time. See am now. Na this same girl treat this wound. Na this girl treat am. Everything don dey okay. Now you don come again. Now don wound for leg again. I tell am, I apologize for Facebook. Tell am say make you don change. Carry your girlfriend dey go, dey go. Please give me my bag. Yeah, give me your phone, abeg. I wan make call. Stop, give me my bag. It's okay now. It's okay, sweet. Baba, abeg, no vex, no vex. It's okay. Dey go, dey go. Make sure una dey go, abeg. I'm coming. It's okay. It's okay. Guy, don do now. Leave am, make carry him babe dey go. Leave am, make dey go. Dey go. Please, abeg. It's okay. Leave am. Leave am, make she dey go. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Na why you leave am for? Na why my girl dey with you for 4 days? Eh? You don come again. For my front, my girl dey. You don come again. Behave yourself. For my front, my girl dey. Wetin dey worry you? Una dey see me finish for here o. You dey see me finish o. Arab, you dey see me finish o. You say? You say? Bro, shey you dey see am? But you dey am for my front. You dey hug my girl. For my front. Go upstairs. This girl no go come. Go, get out. You no go come. You no go come. Go upstairs. Get out. Come on. No wahala. No wahala. You don bring Guy, if I comot here, if I comot here, if I come back again, you no go like me. I will deal with you. If I come back again, I will call the force on you. Don't worry. I will call the force on you. I will call the force on you. I will deal with this boy. See my body. See my body. See my body. You my friend. If I wan call vigilante, you come. All those vigilante. I don die, I don be late. Una dey run me, una dey run me. You are an animal. You are an animal. You are an animal. I will deal with you. See my body. See my body. Look at the bucket. For your front, now you dey talk like this, bro. For my front. Someone hit this bucket on my head. Which kind anger issues be this one? Get out of this place. You're very stupid. Don do, don do, don do. See my body now. See. Don do. Every time we fight, see, don do, see, don do. See my body now. See. Don dey bleed again. Leave, I don do. No, we dey fight. What na we dey fight? You wan carry the girl, abi? Wait, but make that girl come down now. Make she come dey go. No. Make the girl follow am dey go now. Go where? Make the girl follow am dey go now, abeg.